Peb rauv taws ci ntses na. Tam sim no na, hnav tsis xob li no xwb. Nim no ces tab tom phua cov pas no yuav ci ntses na. Lub qhov cub os. Coj nej mus saib peb cov ntses na. Twg os? No ib yog qau mab na. Yog tuav ntawd loj kawg os. No na peb thoob ntses na. Loj xov laiv qav tib si na. Cov yaj coj ntses mus tso. Peb muaj hmoo kawg os. Peb cov ntses os, cav tau ib nta thoob xwb os. Peb rho rab hneev zoo no tua xwb na, nrog lub teeb zoo no xwb na. Ne, peb ces lub neej khwv noj khwv haus nyob toj siab, nrhiav tsiaj nruab nrag, ntses nruab deg ces siv cov hneev zoo no xwb na. Tsis siv fais txhom, peb siv cov hneev zoo no xwb ho. Tuaj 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 tsheb tawg tag, kho ib kho ib kho no xwb. No kawg tsim no, tsim no twb yog 9 moo tawm twb yuav txog 10 moo lawm. No kawg kiag na. Peb tus dej no peb tsis tau tua tiam sis mas peb mus tua tus sab nraud peb los txog no ces tus dej no ho zoo zoo noj mov ntxim qab qab no ces peb los noj ci ntses noj no ces peb mam li mus tsev na.